Emelikam azidoslar, bugün men sizlerle beraber yapacağım bolen slime. Çözülğanı bilen çözülacak bizim slime'ımız. Keliniz bakayım kanda içinde ne var. Aha, bu bizde aktivator. Bu bizde klei slime için. Бүнші біз слайм ебаджамыз. Шын бағай қачай құны. Мұнда боя. Зе бөлен дүлгер шичпер. Зе арда да бар бөлен таячық. Ве бөлен біз ұфыреджеміз. Уф, ве балабан олачақ. Баста бұл саламыз бұл. Тут халы. Ачамусыны ве токемус. Мана зиду сармен ачтым. Тут халымызны ве токемус. Ханы, пойдем, попытай их. Поезжаем из боя. Чамыз бұзын пен-пе боямызны. Мен пен-пе. Енді қарыштырамыз. Манулды бақымызна солыла. Аламыз, қоямыз ертаравуқ шилеріні. Түлпер болар бізде. Енді кейінде қарыштырамыз. Бұлен бізде олды. Де сон біз тетрап активатор қоямыз. Ені сасы активатор. Чүнкі активаторсы слайм бізде ұлмаз. Активатор бір. Екі қойамыз. Чоқ активатор келмей. Қоймаға керек мұ. Бе қарыштырамыз. Мана дедослар бақымыз ұл башылай чөзілмаға. Қарыштырамыз. Яқшы етіп. Слайм осын келіңіздан активатор қояйық. Бұлен, активатор қойдық, чүнкі слаймымыз ол. Көрдіңіз. Дан. Қоя қарыштырамыз. Слайымызды. Мана өлеңді кенеде ашығынан активатор қояйық. Кеніз әнді оны әлімізге алайық. Слар. Аламыз оны әлімізге бөлен. Олды. Бақыңыз насыл слайм. Мана зидослар, бізім слаймымыз күк чоқ чөзілай. Чөзіл. Чөзіл. Бақыңыз. Насыл. Чүшті. Ашықтан. Бақыңыз насыл чөзілі. Азидостан, мен ұлыптым сізге айтмая. Бұл слайм қаранықта яна. Thank you.
әзіз дослар, бөлен бізде слаймымыз олды, бөлен бақымыз. Бек чозулай, яқшы, мен бегенем, кемен бұнен ойнайды. Языңыз біздің каналымызға, қойыңыз бізге лайки. Құрышкен жәзі дослар!